Hola chicos, ¿cómo están? Bienvenidos al canal de MotorGN. El día de hoy les tengo preparado un nuevo video en donde enseñaré sobre este pequeño vehículo un poco más y sobre su motor, cómo se escucha el motor y cuáles son las características que tiene. Bueno, para empezar, ya llevo un año y medio con este vehículo, está prácticamente nuevo. Lo he usado pocas veces, pero en esas pocas veces me he sentido muy feliz porque la economía que me da es demasiado buena. Es uno de los pequeños vehículos que me da, ¿cuántos kilómetros? Me da alrededor de 130 kilómetros por galón. Es un vehículo totalmente económico. Y eso que uso gasolina de 95. Sí, este es el vehículo. Ahora estoy en el campo, me he venido acá de paseo. Aquí está. Este es. Bueno, para empezar, ¿cómo se abre este vehículo? Que a veces muchas personas me preguntan. El vehículo se abre de esta manera. Tiene aquí una manija. Este lo haces y se abre automáticamente. El seguro, cuando quieras cerrar, simplemente presionas este pequeño botón arriba y ya está cerrado. No se puede abrir. Ahora, cuando tú quieres dejar el vehículo en algún lugar público y quieres que se mantenga cerrado por miedo a que te vayan a robar, simplemente puedes cerrar con con esta pequeña cerradura, ¿no? Que insertas la llave y pues esta da vuelta y listo. Es la única forma, ya que el vehículo de por sí, por lo que yo sé, esto lo hicieron acá en el Perú para tener una mejor seguridad al momento de dejar el vehículo. Esta es la forma. Tiene acá algunos espacios para dejar algunas cositas. Esta es la parte interior. Ya como han visto en los anteriores videos, tiene dos guanteras, esta y esta. Bueno, estos tubitos de acá tienen la función de desempeñar cuando está haciendo frío afuera y pues las personas acá con la respiración botan vapor y esto se empaña, ¿sí? Y esto de acá bota aire y hace que esto desaparezca. Es muy bueno cuando suceden esas cosas, aunque me hubiera esperado que vengan ya pues de una forma más estético. Esto la verdad no es tan estético que digamos, pero funciona y no me quejo. Ahí pueden ver la puerta de frente. Bueno, esta es la parte de atrás del vehículo. Tiene dos asientos. Tengo unas cositas por ahí. Las ventanas, como dije, se abren de manera corrediza. Este es el sonido de cuando se cierra. Sí, es seguro. Esta es el maletero o el baúl, como quieran llamarlo. Sí, ahorita lo voy a abrir para que lo conozcan mejor. A ver. Bueno, para abrir el maletero tiene una llave que desde aquí pues insertas con la misma llave que te sirve para encender el vehículo. Y aquí está el pequeño maletero. ¿Sí? En la parte izquierda tiene para poner agua para el parabrisas, para limpiar el parabrisas. Fácilmente puedes llevar dos mochilas con bastante cosas llenas. Ah, aquí está pues el líquido, si no me equivoco, es de frenos. Es de la marca Bosch. La luminosidad que bota es LED en ambos faros. Es de la marca Yokohama. Ahí dice Yokohama, lo pueden ver. Yokohama. Tiene algunas partes, ¿no? No solamente son indias, sino tiene unas partes japonesas, por lo que me doy cuenta, de otros países extranjeros. Tiene sus dos faros, como pueden ver. La luz de acá tiene intermitentes, frenos, luz de oscuridad.
y la luz blanca, ¿no? Como el otro también, para cuando quieras retroceder. Vamos a encender el vehículo. Se enciende por acá. 1, 2, se enciende el tablero, la computadora, y con el número 3 se enciende el vehículo. Acá está la luz interior. También acá te marca para poder economizar mejor. Dice que tiene 5 cambios. La primera llega hasta 10 y después cambias a segunda entre 10 y 15 kilómetros, en tercera entre 15 y 20, cuarta entre 20 y 30 y quinta entre 30 y 40. Eso normalmente cuando quieres ir despacio y pues... Pero la velocidad máxima, como dije en anteriores videos, es 70 kilómetros por hora. Tiene un solo tapasol, como pueden apreciar acá. La parte derecha no lo tiene. Tiene una agarradera de mano acá, ahí y en la otra parte de allá. Ya, los asientos. Acá están los asientos. Parecido al cuero, pero similares, no es cuero. Se abre de la misma manera. Ya. El techo, como dije, es de plástico. Tiene su pequeño equipo de sonido. Ya, ilumina. Tiene para USB. Tiene para poner música a través de auxiliar. Un cable auxiliar. ¿Sí? FM. No tiene M. Y con este botón se vuelve a apagar, como dije. Se prende también con este botón. Tiene al costado un pequeño interruptor cuando quieres cargar tu celular, cuando quieres poner un pequeño ventilador o cuando quieres poner tu pequeña cámara. ¿Sí? Este es el pequeño vehículo que me aguanta aproximadamente 130 kilómetros por galón. ¿Sí? 130 kilómetros por galón. Aquí pueden ver, pueden apreciar que acá está el botón de claxon. Muchos automóviles lo tienen acá. De hecho, el actual Cube lo tiene aquí, pero este es uno de los primeros Cube que salieron al mercado. Así que acá pues está el botón de claxon. Aquí está la luz. Aquí ya está prendido bajo, fuerte y más alto. Ya es igual como un vehículo, como un automóvil normal. Y aquí en la parte derecha está pues el encendido del parabrisas. Aquí lo pueden ver, parabrisas. Ahí está. Vamos al lado del motor para que lo escuchen mejor. Ese es el motor. Tiene una batería en la parte izquierda, una batería grande. Tiene su líquido de radiador. Funciona con un radiador que está aquí en la parte izquierda. Ahí está el borde. Es grande, hasta por acá llega. Esta parte de acá parece como un reductor de ruido de tubo de escape para que no emita un sonido fuerte. El motor es de 4 tiempos. Es un motor de 216 centímetros cúbicos. Ahí está. Es de 4 tiempos, full inyección. En la parte derecha tiene su filtro de aire, pequeña luz. Ahí está. Aquí puede entrar el aceite. La parte de abajo es para filtrarlo cuando lo requieras cambiar. ¿Sí? Aquí con todos los componentes eléctricos.
en la parte de arriba lo han hecho, supongo que es para que evite en cualquier momento si quieras pasar por algún charco de agua y no se moje los circuitos. ¿Sí? Este es el sonido del motor, por favor escúchenlo bien. En breves momentos vamos a acelerarlo para que escuchen cómo es cuando se acelera. Y aquí va, ¿eh? Cuando aceleras el vehículo. Como dije, es un carrito muy versátil, muy económico. Y me siento muy feliz de haberlo adquirido, la verdad. Es un vehículo que cuesta, a comparación de otros vehículos, está al alcance del bolsillo de muchos. De hecho, no me arrepiento de haberlo comprado. Tengo mi otro vehículo también, pero no la uso, ahí la tengo guardada. Prefiero utilizar esta que me da una economía increíble. Y eso es todo. Espero, chicos, que se suscriban al canal, compartan el video para que muchos otros sepan sobre este vehículo. Aquí en el Perú está aproximadamente $4.800 a $5.000. Vamos con la llanta. Los frenos son de tambor, los 4 son de tambor hidráulico. Las medidas son de 135, 70 rin 12, es un rin pequeño como los picos. Aquí también es igual, delantero, mismo tamaño, es de la marca MRF, 135, 70 rin 12. Por cierto, muchos me han preguntado si yo soy vendedor de este tipo de vehículos, pero no soy ningún vendedor, no soy representante ni nada de eso, simplemente subo por ocio, para enseñarles a todos ustedes lo que es este pequeño carrito, que la verdad, como digo y repito, me ha traído mucha satisfacción. Después hablaremos sobre algunas cosas que no me gustan de este vehículo, eso será para el próximo video, y estoy seguro que también les va a gustar. Así que bueno, nos vemos en el próximo video.